Lian itu hata tapuk kama parminggono jala marende hita siap buku de nomor 14 ayat 1 ayat 2 ditambah ayat 5. Hite-hite gorne de batama, dohok gorne anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorne todi perbadia, na tomo palangi, dohok tanoon, amen. Tungise madong aku diakaban wagijang, jala dukod diho, dang adong dihalomo rohaku di tanoon, nakpe meru sibuku, dohok rohaku, saya debatado, pertano batuan ni rohaku, jala perjabaraku, saliling-liling na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gicang. Hupangido hami tuho, salehom matu hami todi ni hasitongan doho dami. Asa taka suboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni. Sian nasa gugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siap bukede nomor 221 ayat 1 ayat 2.
debata na dienek siap pesalme bidu 120 sada ayat sada rodi ayat 2. Sai mangaratapi do mataku do pa akadolok. Sia dia do ulaning ro pangurupia tuau. Sia Jehovah stop palangit do tanoon sabing ro pangurupian yang go tuau. Ima sahakna. Atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata lau mangulahon nahobar topatik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar topatik nai. Amin. Tapuji Tuhan ta sia bukwede nomor 170 sada ayat sada 1 ayat 2. Potima dosata tutuhat debata martamiang mahita. Ali amanami jala debata nami na dibadua kijang. Pargugu nasuta hatulusan pardengga basa doho jala rodi saliling nililing nado asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hazahaton nami. Jala sayunang beingo akadosa nami. Ai jojo dohami mardosa maradopoko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu. Marhite siap pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Saya unak paingotingo pangalasion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ale debata hatuaun nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima baga-baga taringo tuhasisan ni usa. Songonod dohatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobum. Jala songonobum manorob akka dosam, say mula maho tuau. Ai haudo si paluaho. Hasangapom madi debata na dikicang. Mareda hita siap buku de nomor 475 ayat sada rodi ayat 2.
hatani debata turpuk diari mingguon dienek sia Markus bidusia ayat 30 sahat 50. Songonomma hatani debata tajahama marsikak sorin. Jadi dipakulik si Johannes maibana guru huidahami do sahala nababalihon akasibolis marhite-hite guarmu. Dangolo ibana mangihutok kita. Jadi hurarak kami do ibana ala sohita dihuton. Ai padongani do dihita, naso mangalohita. Alai na mga sibisada siya namek meton akan naporsia diau. Dengganan ma digatukol losung batu turukungna laho mangalokokton ibana tu laut. Dinaso ramate gulokna dinaso mitop apina. Dinaso ramate gulokna dinaso namitop apina. Dinaso ramate gulokna dinaso mitop apina. Ai marguna do sirai, alai molotu habar sirai, ahama bahenon. Pasi posa, saya marsira mahamu huhu mardame sama hamu imasahana. Martua do akan atumangion hatani debata, jala nau piausa. Marede hita siap buku ede nomor 453 ayat 1 ayat 2. Tidakoma haporsiau tei songona hina tindakon di dongata sahaporsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangi dohotano au porsea
di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasade, iman ni tubuhan ni si Maria, nagabe-gabia siato di perbadia, adorak sohabua. Ido tuhata, nato maon na berni, di pangumuan ni silatus, nama terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru ditano, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik susurgo, lau hudu di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, isima imana pa ima mulak sogo tutano, mamuhumi halak mahamu namate, au porsea, ditordi parbadia, jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doh dihasesan ni dosa, doh dihatai namad dok, mulak mangulu sogok daging ni halak, doh dihilang muluan nasora suda. Amin. Tabige matikting na diuluhan ni amak situa tulpal siahan. Shalom. Tikting ni Huriata 20 September 2024. Parjolo guarni mingguta sadarion ima minggu 10 walu dung Trinitatis topik jamita pangurupion dihita di bagasan guarni Jehovah. 2 dak dana nasorang. Di hari Minggu Nasalpu 22 September 2024 nunga di basa-basahon tuhatta dak danak bawa di keluarga amang juara ledon pakpahan inang Elsa Anggriana Boru Siombing registrasi KK 0228 Sian sektor Galilea hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna ditupaki asidot holong nitu hatta. Tolu ruas nataba. A mamuka minggu sadarion 20 September 2024 tajakon magabe ruas ni Huriata ima keluarga amang Johnson Simajutak inang Herpika Panjaitan dohot 2 halak yanak kon nasida ima Talita Simajutak dohot Kenjo Simanjunta. Alamat nasida di Perum PT Her Mandiri 1 Blok J nomor 10 pitu Gang Semangka. Registrasi KK 0400 masuk tu sektor Galilea. Turuas naik baru nunga marminggu di ibadah pagi nasogotan. B. Mamuka minggu sadarion 20 September 2024 tajakon ma gabe ruas ni Huriata ima keluarga amang Sarlin Purba inang Ira Mesda Lisa Manurung dohot 2 halak yanakon nasida ima Dean Adelio Purba dohot Michael Gracio Purba. Alamat nasida di perumahan Kartini Residence Blok J Sada nomor 10 Sada Sepinggan Raya registrasi KK 0400 Sada masuk tu sektor Yerusalem. Ruas naik baru nunga marminggu di ibadah pagi nasugotan. Saya gabe ruas namangulu manasida di Huriata. 4 peresmian Hurianagok dohot gedung gereja baru HKBP Naomi Handil. Di hari Minggu sadarion 20 September 2024 di Patupado peresmian Hurianagok dohot gedung gereja naik baru HKBP Naomi Handil. Utusan sian Huriata laumat dohoti ulauni ima seksi ama doho seksi paropuan HKBP Balikpapan Baru.
5. Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. A. Nunga di padalan parhalado dohot panitia tahun Oikumene Inklusif janji iman tuganup sektor. Atau tadukung ma program panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Minggu Sadarion 20 September 2024 dung sipul permingguan manogo dot arian di patupa panitia tahun Oikumene Inklusif do Basar. C. Rapot panitia tahun Oikumene Inklusif. Di hari Senin 30 September 2024 patupaon ni panitia tahun Oikumene Inklusif do rapot lau makatai pesta puncak na naik si patupau tak. Rapoti maringanan di sopo medmet masuk pukul 10 sia wita. Pinangidohon ma tusude panitia asa madohoti parrapotani. D. Gotong royong. Di hari Sabtu 5 Oktober 2024 pukul sia 1 pukul 10 sada wita di patupado gotong royong pangaradeon tu pesta puncak tahun Oikumene Inklusif 2024. E. Festival Kur. Di hari Sabtu 5 Oktober 2024 pukul 10.05 wita di patupado Festival Kur antar sektor. F. Kupon door prize. Sada di parade panitia Oikumene Inklusif do kupon door prize argana Rp10.000 salembar. 2. Diaka ruas ni huriata naung manuhor kupon jaladang dapotan hadiah undian dope nadiaris 10 Agustus 2024 naung salpu asa ditiup ma kuponna alamar laku dopei di acara puncak tahun Oikumene Inklusif 6 Oktober 2024. Tolu nunga di parade panitia pitu hadiah utama. 5. TV Samsung 32 inci, kulkas Polytron, Dutch speaker portable, Magicom Cosmos stainless, blender Cosmos, kipas angin Cosmos, do dispenser Miyako. G. Ibadah pesta puncak. Di hari Minggu 6 Oktober 2024 di patupado ibadah pesta puncak tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru masuk pukul sia wita. Holan sahalido parmingguota disi. Jala digabung doho sikola minggu. Dung sipul jamita papungu amplop dana dohita tu panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru. Parminggota niuluhon ni pareses HKBP Distrik 27 Borneo, pendeta Mangido Tua Pandiangan Sarjana Teologia Magister. Onom konven full timer dohot seminar distrik. Di hari Senin Marsogot 30 September 2024 pukul 10 wita di patupado konven full timer dohot seminar distrik. Taringo tu pertumbuhan gereja. Maringanan di gereja HKBP Epipanias Resort Balikpapan Utara. Narasumber pendeta Bernard Siagian, Master Teologia dohot pendeta Biston Simanjunta MTH. Sude pangula nagotiki dohot keluarga songoninang parhalado asa mandohoti ulauni. Pitu pertanyaan sektor. A.
Di hari Selasa, 1 Oktober 2024, di sektor Galilea, maringanan dibagas ni keluarga Amang Andi Joshua Siagian, Inang Piona Pitaria Boru Tambunan, alamat Jalan Swadaya 2 RT 50 Sia nomor 85A Kelurahan Sepinggan Baru. B. Di hari Rabu 2 Oktober 2024 di sektor Bethlehem, maringanan dibagas ni keluarga Amang Alex Soni Naibaho, Inang Esralia Damayanti Boru Saragi, alamat Komplek PMIP Blok E RT 50 nomor 10 Pitu, alai di Patupado Uloni di Sopo Medmet. Pinangidohon matu sude ruas yang sektor Galilea dohot sektor Bethlehem asa madohoti partangyangani. Walu Kebaktian Padang Persekutuan Perempuan Distrik. Di hari Jumat 4 Oktober 2024 mulai pukul siawita maringanan di Pantai Manggar di Patupa Persekutuan Perempuan Distrik Do Kebaktian Padang. Registrasi Rp50.000 gadup halak. Nanaing parsidohot tu uloni. Boima mendaftar tu inang Bibil Pro Rini Simajunta. Sia ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas nihuria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di Bagasan Samingguon 20 Sia September 1 Oktober 2024. Hatani debata mando di tanganna siamudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10 onom 10 iuran diakonia poti parasian warta keuangan panitia otomene inklusif kerapian persembahan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru warta keuangan huria panitia pembangunan dan tim diakonia Boy Mata Jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru doho sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru songoni matik ting ni huriata di Bagasan Mingguon di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna mauliate. Tapuji matuhata siap bukede nomor 750 ayat 1 sahatu ayat 2.
Jehovah debata nami di partikia nona yang tu mangyo kata pami salhuna ruas ni huriam nama dohoti para mingguanon. Saito dimna badi mana mangguhi rohan ng pikiran nami. Asalamuat tu si hami hatam. Jala pinarkukuan nito dim malemang pardengkan basang. Di hami kanup marsada-sada laho mangulaho sa dingolo nami si kanupari. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amen. Horas marihita salhuna. Hurian itu hata ni debata nagabetur pugjamita di parminggota di bagasatikion ima di minggu pasaplualuhon dung ternitatis tersurat di Pesalmen 124 mamukamasian ayat sada sahat rodi ayat napawaluhon tajaha maka manginang secara responsoria. Ede hananakok sian si David. Aut unang Jehovah madongani hita, say ima didok Israel. Say ngulu-ngulu hita boduton na ujui, di panoboni rimas na sida do pakita. Say na boluson niya kaaek na marhasaki do tongon todita ujui. Nunga malua toditai songopidong na malua sian sabil ni parsabil nunga matos sabili jadi malua hita. Ima sahatna. Hurian itu hatta na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di bagasatikion kadamang dainang naposo nang songonia ka remaja. Parpesalme dison dibuhay do pesalmen 124 dohot mabuan situasi di akan na kiamasa. Naing marcerita ibana naing dohonon na pabua out unang Jehovah madongani hita. Jadi peristiwa ini sudah terjadi di masa yang lalu dan dia mau menceritakan peristiwa apa yang terjadi itu dan bagaimana keterlibatan Tuhan dalam peristiwa yang dialami. Jadi marcerita maibana out unang Jehovah madongan hita na parjolo idokma musu manang aloi nunga boduton na hita ngadi telan hita hidup-hidup alai ala Jehovah madongan hita tetapi karena Tuhan ada di pihak kita malua mahita sian aka muswi na paduahon idok parpesalmen muse tikii songon aek molopola idok kodison sayna buluson ni aka aek namarhasaki do tongon todita ujui aek namarhasak molo di bahasa Indonesia na memang idok do taringot tu aikon macai balga alai anggota Jehovah do nama dongan hita gabi malua hita siane ay sanga romara binahen niay kang manginang anggusian haguguon ni hajal mota do dang tu kita mangaloy topui barak ni marhasa kaik ay godang balga padang taralo hitay di ibarat to parpesalmenod do songoni adong do aik na joloy alai malua do hita sian aiki napatuluhom muse
igo barho parpesalmenodo situasi na songo pirong nahona sabil. Angwa kabara dura manang aka persabil boydo lebih memahami taringot tu konteks naon. Ay molo lang marsabil ate marpike inna sipata bahasa malihita nate ikolado tinganan nay di taon ni disisabili dungi di bayad dopan na mang naboras do molo memang aduhur do nanaing sitakubon na alay molo nunga tarjora tibana nunga tersabil badang boybe peluon na dirina ika nama disipak nay boydo molo jenis sabil na ahay bana gabi gatung-gatung nama disi pidongi dang boybe bana paluahon dirina di ibarat tu konteks na songoni ya memang sudah pasrah. Tidak ada lagi kekuatannya untuk melepaskan diri. Alai ala debata madongani gabe malua do di har-hari do ihot-ihot ni sabili gabe malua siani. Omma tolu keadaan na digobarhon ni parpesalmen na kea masa. Itong-atongan ni bangsa Israel nang di parnguluan ni parpesalmenido. Alay ala debata madongani. Out unang Jehovah na madongan hita. Kalau bukan karena Tuhan yang ada di pihak kita. Kalau bukan karena Tuhan yang menolong dan melepaskan kita. Dang tagamo kita malua siani. Alay ala debata madongan hita. Malua mahita. Ido bene dokibana di ayat na pawaluhoni songon sada pangokuodoi itu merupakan kesaksian daripada pemazmur yang go pangurupio di hita di bagasan goar ni Jehovah sito palangit dohot tano odo. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Holasada do debata sito palangit dohot tano on. Holan debata tedo debata amai. Dan pertolongan itu hanya ditemukan dari Tuhan yang satu itu. Dangadong Tuhan na asing selaini. Akadamang dainang hita saluhutna di parsaurata di bagasan tikyo nakang manginang. Naing buanon di parpe salmenom mahita laho mamereng pardalanan ni nguluta. Apakah di waktu yang lalu kita pernah mengalami seperti yang dialami oleh pemazmur ini? Seherana tersabil hita. Dangadong be gogot talau paluaho dirita. Patuduhon hagaliota. Songojol mana memang namakarikoton pangurupion. Manang hea hita di konteks basihera mengadupi aik na belga. Manang ragam ni aka pangalahon ni nahumaliak kita, naso makalo moho kita yang memang menginginkan kita jatuh. Na memang naing mangaloho kita, naing mangalonok ko kita. Kalau pernah dalam keadaan demikian, pemazmur ini mau mengajak kita, bereng mak. Tuhami, nunga di paluaho, sian ragam ni parmaraani. Bukankah Tuhan menyertai engkau? Bukankah Tuhan ada di pihakmu dan menolong melepaskan engkau? Bereng maditiki nasal puding olumi, diragam niakan namasai, Tuhanlah yang menolongmu. Sehingga sampai saat ini, engkau masih berada pada kondisi yang saat ini. Bertahan. Sampai naubano pe, sitaruponon. Sampai nalam sudah pe, gogoon. Dinang martabata bape umur naga jangon. Sude holan ala ni padonganion pangurupion ni debatado. Atong hati dakom mak. Saksikanlah bahwa yang membuatmu kuat sampai saat ini, bahwa sumber kekuatanmu, bahwa sumber inspirasimu, sumber semangatmu, sumber keteguhanmu sampai saat ini semuanya adalah dari Tuhan. Dangalan ni kogomi, alai pangurupion ni debatadoi di pardalanan ni ngolum. Sotung tadok, gogok kudoi, malok kudoi,
habis sukokku doi, keberuntunganku doi. Raju mima, si lehon-lehon ni debata doi, pangurupion ni debata doi, itong-atongan ni pardalanan ni ngolum. Mari bersaksi bahwa semua itu adalah pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita. Nabaduahon. Molo nuaing boydo dohonon dangadok kita na maluas yan ke persoalan kehidupan na manginang. Baik remaja pemuda pasti punya persoalan dalam kehidupannya. Alai haroro ni sitaonon atau penderitaan pergumulan itu bisa saja bersumber dari luar diri kita, tapi bisa saja bersumber dari diri kita sendiri. Aka musibah boy doroi sia luar ni derita. Alani naing dibuat kita merenungkan sejenak. Pergumulan apa yang sedang kita hadapi saat ini? Sakit penyakit kah? Perjalanan pendidikanmu kah yang sedang kamu gumuli saat ini? Di sekolah atau di tempat kuliah? Apa yang menjadi persoalan kita? Lagi dang tabo parsaurammu tu paromemu, dang tabo parsaurammu maradopon helam, dang dioloi ianak komi podam, ditadikon na hinaholongan ni rohapo di bagas satikyon. Boha, dang iyas ni roha anya kali-alemi madongani ho sa lilingon. Apakah persahabatanmu dihianati? Boha, idokon na hinaholongan ni rohami hata na sudenggan maradopoko. Bagaimana keluargamu memperlakukan dirimu? Bagaimana teman-teman dan sahabatmu memperlakukan dirimu? Bagaimana orang-orang di tempatmu bekerja memperlakukan dirimu saat ini? Apakah itu yang menjadi pergumulanmu? Manang ala ni hapogosod do, gabedang terpatupa, akan sinakapan ni roha, ido nama dodoni, roha doho pikiranmu di partikianon. Doho teragam ni akan masa, na asing nari, nabuhi tapakilalahon, itong-atongan ni pardalanan ni ngoluta. Alaihata ni debatama, napatuguho kita di bagas satikyo na kamanginang. Songon na nidok ni parparpesalmeno di pengalaman na rap doho debata. Rap doho na kaningan akan na makaporsyai debata. Dia ka pengalaman partodion na dia ka partikian na salpui. Na pola sape sanggup madok mangokuhon pangurupiota di bagasan goar ni Jahoba sito palangit doho tanon las iman waing sitiopota asa gabe igogo dihita. Itu yang menjadi sumber kekuatan bagi kita, bahwa dalam segala jenis persoalan, penderitaan, perkara dalam hidup ini, pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan. Karena kita mendapatkan pertolongan yang sejati hanya dari Tuhan, maka dalam pergumulanmu, persoalanmu saat ini, andalkanlah Tuhan. Datanglah kepadanya, berserulah di hadapannya, sampaikan semuanya kepada Tuhan. Katakan kepada Tuhan, Tuhan, engkau harus berada di pihakku. Airi doko Yesus nakaningan di episteli. Molo na somangalo hita dongat tadoi. Ketika kita berjalan bersama dengan Tuhan, ikutilah apa yang menjadi perintahnya. Itu akan menjadi sumber kekuatan bagi kita dalam menghadapi pergumulan kehidupan. Molo pesongon aik na bolo na kaningin naing mangalonokon, manasong pirong na tersabili. Pola songon na kaningan doko dang na dileo kita. Tuaka musutay alai dipalua dohita salhuna. Tuhan juga akan melepaskan kita, meluputkan kita dari persoalan
yang kita hadapi. Na mangiu na kaningan, kalau persoalan itu muncul, molota pakilalahod dun wae nga manginang, borat pakilalaan, dogdog si pikiran, herana marsahit, ala dosa na taulahon, jerat dosa, taingot ma, Tuhan menanti pertobatan kita. Molo episteli na kaning madokon, molo ala ni patmi, mabeh kita mardosa, ala ni tangan, gotap. Molo ala ni mata, pulsikon. Tumago doho dang lengkap aka pamatangon, alay masuk tuha rajaon ni debata menguluho daripada sikop sudeon, alay ikut dabuhonon na tunarokoi. Tuapi nasorami topi. Namar lapatan, ketika engkau menyadari dirimu bahwa engkau terbeban oleh karena dosa yang kamu lakukan, maka bertobatlah. Putuskanlah hubunganmu dengan dosa. Berubahlah, karena sesungguhnya Tuhan menyediakan penyelamatan melalui anaknya Yesus Kristus kepada setiap kita yang percaya kepadanya. Bahkan tempat sudah dia sediakan. Asa parsidoho tidak tusi, asa mangulu doho tidak mubama. Aido dongan ni debata, na mangulu di bagasan guarna, na mardalan hobar tuhatana. Pangasahon guarni Jesusi, asa molo hape naung di har-hari Yesus do, ihot-ihot ni sibolisi, ihot-ihot ni dosa idohot hamateani. Na digobar hosongo pidong na tarsabil na kaningan, nunga di har-hari ihot-ihoti, nunga malua hita ganup marsada-sada, hinorhon ni pakokopon ni Yesus Kristusi atong akan naporseyai, naung makilalahon haluaoni. Setiap orang percaya yang sudah menerima keselamatan itu, yang sudah lepas dari pengikat dosa, songo sirama marlapatan tuaka na humaliang, mardame mahamu sama hamu. Karena ketika anugerah keselamatan itu diterima, dia akan mampu menyaksikan bahwa di dalam hidupnya pertolongan itu hanya bersumber dari Tuhan. Saliling diihoti dosa dope hitang, saliling dang taberen dope pabahenan ni debatana paluo kitai. Lamoldo hita laho mangida akadenggan di basanay. Lamoldo tubuh pangakuhonon pabuwa debata nama dongane hita. Alasa sitong na dakola ditikilas ni roha debata madongane hita. Molo parpe Salme 25 dokon, rodi linggoman ni hamate yape, didongani hodoau. Tuhan menaklukkan itu demi memberikan keselamatan bagi kita semua. Diaka hagaleotei, diaka persoalate yang manginang, boido raju pak kita, donga mekel boido torop, alai donga susara dang apalapiga. Alai hata ni debata di bagasa tikio paingoto tu hita. Molo pe aka ale-ale aka dongani dang setia madongani hita. Dilas ni roha manang arsak ni roha. Alai yang go debata setia do mangurupi hita. Dang ala ni burjuta ubene dirupi hita. Alai memang ala debata pardenggan bahasa jala para si roha do ibana. Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, seluruhnya jemaat yang hadir dalam ibadah ini, topik minggu kita mengatakan pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Mari memegang ini. Apapun persoalanmu saat ini, di waktu yang akan datang, ingatlah pertolongan sejati hanya kita dapatkan dari Tuhan. Jangan jauh-jauh dari Tuhan, karena Dia sumber pertolongan. Mari berjalan bersama Tuhan, mengandalkan Dia. Tuhan pasti pakai. Dakolan hala Kristen na pinakken ni debata, laho mangurupi hita maluasian aka parmaran. Ale di luar ni hala Kristen pe, dia akan natinopanan na asing pe, semua itu bisa Tuhan pakai untuk menyelamatkan
dan melepaskan kita. Epistel tadi mengatakan demikian. Ada orang yang melepaskan aka halak nanihotan ni sibolis, aka setan, HP sona sisian ni Tuhan Yesus ibana. Adong do halak na mga lehon sa tahu aik, ala dibotoi si huton Yesus Kristus. Siapa saja bisa Tuhan pakai menyelamatkan kita. Jangan pernah menyerah, meminta pertolongan kepada Tuhan, karena Tuhan kitalah satu-satunya penolong yang setia dalam kehidupan kita. Amin. Martangyang mahita. Molia tema di hoa lemang pardinggan basa di hatam nakutangyo kami di bagasan minggu sadarion. Di paingotodo to hami kanup marsada-sada. Ito ngatungan ni pardalanan ningol namyon. Adong do partikian na iko na do panami hamolon do takasitaonon. Alay mardong ato kuali Tuhan. Adong do muse partikian na maday halwaon olop-olop las ni roha hami salhuna. Alani dinasa na mangingoti hami pe. Dia kahasusahan ng dosa di tonga-tonga ni Portibion. Homa na madunga ni hami. Asa malua hami. Asa taruli hami di hanguluan na manotong naong pinarademi. Homa gabi si pargugo di hami. Goarmi manasay huwet di ho kami. Nagabi sinjata nami. Itonga-tonga ni pardalanan ningul nami. Ganup marsada-sada. Alea mang pardenggan basa. Hupasatami madaging nang to dinami tuho. Di hami salhuna na madohoti parmingguanon. Hodo de bata nami. Di boto hodo nasa narikot itong atongan ning ulo nami. Alani hupa kung gopo kami madaging nang to dinami tuho. Nangakanggota keluarga nami penaholang siya kami di bagas sa tikyon. Dohot sude taheruas di huriami. Na met sahat rori na tua-tua. Tu ngasi ni rohamma. Na sahe pay huti hutami. Itong atongan ni pardalanan ni ngulo nami kanup marsada-sada. Apuli dia kana marsak di sude ruas ni huriami. Pargugui dia kana mangadopi ka hagaleon. Lehon hamalumon dia ka nahurang hipas di partikianon nang dia kana masa pemulihan pe. Lam tabailas ni roha di hami pasahaton hamulateon di sude ka denggan ni basam nahujalo hami di ngulu nami. Tarlemo bima di bagasan minggu sadarion di keluarga amang pakpahan inang borsi hobing. Dinaong di basa-basa ko sa dadad anak bahwa itong atongan ni keluarga na sida. Di bagasan pangaram motio muma dadanak na pinasahat mi. Ibur magodang may tujulanon. Di bagasan asid ho tolong ni roham. Nang di ina nami pe lam tuhi pasna. Jala di sude keluarga pe lam tabaya kasilas ni roha. Sarihon nasa narikoti. Asa totong di bagasan pamujion dohot las ni roha ganup keluarga. Maka tidak kon di sudia kapabayanan munabalkai. Nang di bagasan tikyope madok mole hati hami. Di parsoran nami di bagasan minggu sadarion. Di nang martabar ruas ni huriam. Ima keluarga amang si majutak inang boru pajetan rap doh dua yana kona sida. Song inang keluarga amang purba inang boru manurung rap doh dua yana kona sida. Mole hati Tuhan. Totong ma nasida gabe dongan nami tujulanon. Rak mamuji dohot guar marhite-hite huriamon. Jala gabe ruas na mangulu si habiari homa nasida. Tutiki na mangihuton. Songoni ma dia karuas ni huriampe nang ditabah ko ali Tuhan aka umur na gajang tarlemobi ni nanayang baru lang tahun di bagasan ari sadarion nang 1 minggu nanayang rohon baru lang tahun kelahiran nang baru lang tahun pernikahan pe lam tabay gajang ni umur hahipason dohot aka pasu-pasum itong-atongan ni pardalanan ni ruas ni huriami nang di keluarga na baru lang tahun pernikahan pe sailam tabay manang holong ni rohan na syako. Asa totong di bagasan holong na siya ko na sida manguduti pardalanan na rumah tanggana lamar sangap guar marhiti ganup aka keluarga Kristen. Di partikiano pe totong hupa sahatami tuho di sude ragam ni aka pardalanan ni ngulu na binulus ni huriam tarlemo bimadi na mangadopi aka hamaulon. Saya totong tuho alemang pardenggan basa aka naborat na pinakilalahon ni aka ruas ni huriami tukoma na madongani. Tarlemobi di ganup aka rumah tangga lam tabay holong ni roha di aka ama dohot ina itong atongan di ganup aka keluarga nang aka yanak pe maradopon aka natoras pe maradopon aka yanakon rab sude ganup aka keluarga besar unang loa salemang pardenggan basa itong atongan keluarga si buat dalan nabe aka ama dohot ina unang loa salemang pardenggan basa aka yanak pe daw sian poda ni aka natua-tuana. Totong ma
ho nama jagai ganup aka keluarga ni ruas ni huriami. Di partikiano pe alemang pardenggan bahasa totongo pasatami tu ho ima kegiatan namartupan wang itong-atongan ni huriam HKBP Naomi Handil di naung gabe huria nagok jalalas peresmian gedung baru di Bagasan Minggu Sadarion tuko manapatuluson ulaw ni sahat ro di ujung nanon hipas sude akar ruas ni huriam nang tamu udangan nama doho ti ulaw ni nang dinamulak penon di Bagasan pangaramotyomu marsangap maguar malemang pardenggan basa marhite-hite ulaw ni huriami. Di partikiano pe totong pasahatami tuho di kegiatan panitia tahun oikumene inklusif na naing sipato paon nami. Di hari Jumaton martupa magotong royong nang songoni festival kor di Bagasan lasni roha mahami madoho ti ulaw ni. Totoo ngalemang pardenggan basa hona patuluson di Bagasan asid ho tolong ni roham. Tarlumobi ma di hari Minggu tanggal 6 Oktober na naing roon ni ma di pesta puncak. Di sudi parhalado nang ruas ni huriam di Bagasan hai pason dohot lasni rohana syakko mahami salhuna madohoti ulaw ni tuko malemang pardenggan basa napatuluson asalam marsangap warmu nabadiay tarlimobi di sihol ni rohani huriam laho pajong jokon gareja bolon moleate diho di sude haradeo ni ganup akar ruas ni huriam di aka simpatisan nang akan namanopahi huriamon mangalehon gogo mangalehon pikiran mangalehon dukungan marhite akadana pe toto ngalemang pardenggan basa ho nama maso-maso salhunay lam tupahi maruas ni huriam tutiki namangi huton asa di Bagasan las ni rohahami manupahi akana pinarsita nang akaulaon itong-atongan ni huriamon alia mang pardenggan basa nang ditikiope hupasahatami tuho bangso doho negara nami Indonesiaon di sude pamareta doho masyarakat di Bagasan hahi pason dohot gugo nang bisuk na siya koma asamar dame-dame hami alemang pardenggan basa manguduti pardalanan ningol nami tarlumubi ma di hutan nami balik papanon marhadameon jala marlas ni roha hami salhuna totong do buanon nami to depanmu ima di Bagasa Tikyon di proses pengurusan izin pendirian bangunan baru di gereja di tonga-tonga ni Huriamon di sudia kausaha nang pinatupan ni panitia pembangunan sehomana mangaramoti anggia tutiki namang huton tumibu boy sai surat izin ni Huriam asa boy totong urutan nami laho pajong jokon Bagas Joromi alea mang pardenggan basa totong maho pakung kepo kami di sudia kaulau nanang sipato paon ni Huriam di tingkat hatopan distrik resort nang songoni di tonga-tonga ni Huria ho mana patuluson ho bartuasi doho tolong ni roham di sude akatangiang nami di sihol ni rohan nami pakirimon nami na kupasahat nami tu homar hite tangiang nami tung asima roham paeleng pinggol mula tu mangihon salhut akan nang pinasahat nami di hami salhut akar ruas ni Huriamon asalam marlas ni roha hami manguduti pardalanan ni ngolu nami tutiki na mangihut boy hami makatidakon salhut padongan yomudo na patupahon pangurupion di hami salhut na nang dinamulak bepe an nona lemang pardenggan basa salhut ruas ni Huriamon tuganup aka Bagas na sidabe sai homa na majagai jalan na mangaramoti di Bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Tapasahat ma peliatang manginang uhut mahita marede sian buku ede 760 sia ayat sada dohot udukna.
Tatangi ako mapeliata. Ali debata amanami na di bano gijang. Hodo hararowan ni salhut selehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupasahata mi masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gabiwap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa parhasya kami pelianon. Pati buluhan harajon mitonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajonmu, sesaut malumone roham di bonotongon songon na di bono gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tuto ditabe. Amin.